दिनै जोङो हाबा जानो थांनाय दिनै गासैबो हाग्राबारियाव अयो थांगोलै हाबा जानो थांनो हाग्राबारियाव जों हाबा जानो थांनो आदानि फिसाज्ला बेयो लाबोदों भालपुंनिफ्राय बेखायनो जों हाबा जानो थांनायाव दायो देखायगौगोन आरोबाव हाग्राबारि हाबा जानो दखानिखौ लिंनानै बाबो नै जों लागे लागे कलम दखान दखान बनायनोसै हाबा जानो थांनायनि सेन्देला माबायदि Kandi थागौनो kandi थागौनो लामायाबो एसे गाज्रिथारैनो माबायदि लामायाबो साबसिखोनै हावाया ओइनो नुहुरगासिनो जेबो फैनो हायो Kuyansan dong. Kau sini kan? Kau pilih. Kau sini kan? Apa lu kau? Apa? Kali kan semua. Mawar itu ya bukan yang barantiया बेबोमोन नामा barantiया बेबो जों माबासो दा माबा नाम गैयै गामि नाम गैयिसो नामा केमेरा खालामनाङा जोंखौ सोलायबावनि बेदर गोदाना फैखौबो केमेरा खालामबा मोजां नुमारो जों बेदर गोदाना फैखौ केमेरा खालामबा masih dong masih betul nggak
karena lo. Selesai. Tidak kemana. Unla kali ni balai. Unla kali ni balai. Ini kurbi unla. Itu. Unla. Hegir unla. Eating abang na to kasi chutney. Chutney top. Acha acha. কোন যাবে না সুগ্রির মো থাকলে সুগ্রি এই নে ওবে Kita sana deh. Lu kayu, gitu kan? Spesial sedang. Ini nak fight mu, Myanmar oh. Ini pula. Oh nunggu. Video kamu nanda board dulu coba. Kalam deh. Semua coba. Sob coba. Sama. Amdani. Isinya kecil-kecil begini. Hei. Siapa? Hei. Isi kau makan lagi, kenapa kecil lagi? Kalau macam ni na? Oi, sama. Ang kinaganwa kina apa? Kinaganwa kina. Hatian gila saya ni. Sama mai. Lelah dia mati tangga. Mana tu le? Lelah dia mati tangga. Lelah dia na. Mai tu kan bisa. लायाउनु खेप्से खुदुम्नी आइली चाइली खानाइको खेप्से बिलिर्नी
जारु खाउलायाव नोंनि खेबसे खुदुमनि आइलि जाइलि खानायखौ Mau na bikin kunjung na. Ada lah, ada ini tinggi dia na.